Ukuba uyile ecaweni lecawa siyenzele wena, ukuba khange uye ecaweni ungena mntu esiyenzele yena lecawa. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala ke ngoku. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Mkonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Sithabathe ke ithuba sibulise kumntu wonke osibukeleyo ngale njikalanga namhlanje. Sibulise kumntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke enisibukelene kuzo bazalwane nakwiindawo zonke enisimamele nekuzo. Siyanibulisa namhlanje kwesi siqendu secawa yabantu abangacawiyo. Igama lam ke ndinguSihle wakabonana, ndiyandedwa ndihamba nalo mkhonzi. Masithathe ke ithuba sibulise kuye wonke ke umntu osibukeleyo namhlanje ngelihle lombukeli wethu. Amen. Igama lakhe ndingu-Anele Bakamnguni. Sithemba ukuthi sitye kamnandi ke ipasika bawo. Masivule ke inkonzo yethu yanamhlanje yazemva kwepasika ngomthandazo. Bawethu wasezulwini, yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, ekuhlweni Thixo wethu onamandla, sisondela phambi kobuso bakho Thixo wethu nokuzithoba. Thixo wethu oyingcwele, sisazi ke Thixo into yokuba sidlula Thixo kwimpela veki enkulu. Thixo wethu onamandla, sisazi ke Thixo into yokuba abantu abaninzi Thixo wethu bebeyilindele le mpela veki. Kodwa ke Thixo ekwazini kwethu loo nto Thixo wethu sinomnqweno nethemba lokuba baninzi Thixo abantu abaye bavuseleleka Thixo wethu oyingcwele, ngoba Nkosi siphila kwixesha Thixo wethu endingazi nokuba lilishwa okanye lithamsanqa. Siphila kwixesha Thixo apho bambalwa Thixo wethu abantu abaya ezinkonzweni ngokuthe rhoqo Thixo wethu onamandla, kodwa balinda iziganeko ezithile Thixo wethu onamandla. Kodwa ke Thixo umnqweno wethu kukuba bonke abantu Thixo wethu ebesezipasikeni Thixo wethu onamandla balifumene ilizwi lakho Thixo wethu oyingcwele. Siphinde ke Thixo kuba abantu Thixo wethu bazawubuyela ezindleleni Thixo wethu, abanye bebuyela emisebenzini Thixo wethu onamandla, abanye bebuyela ezikolweni Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo siyiphosa Thixo wethu igama lakho phambi kwabo Thixo wethu nakwezo ndlela bazawuhamba kuzo Thixo wethu oyingcwele, ngoba Thixo bekumnandi ngepasika Thixo wethu oyingcwele. Asinqweneli Thixo into yokuba ipasika yethu Thixo wethu okanye ipasika yabantu abasuka epasikeni Thixo wethu ibe mbi kakhulu Thixo wethu oyingcwele, ngoba Thixo abanye bethu Thixo wethu sebeyitye kakubi Thixo wethu, sebeyitye kabuhlungu le pasika Thixo wethu ngenxa yendlela Thixo wethu esimane sihamba kuzo Thixo wethu sizama ukuyokudumisa igama lakho Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo umnqweno Thixo kukuthi singathi sikhala sisiya Thixo wethu siphinde sikhale naxa sibuyayo Thixo wethu oyingcwele. Iba nguThixo ke kuthi Thixo wethu, ube nguThixo kubazali bethu Thixo wethu oyingcwele, ube nguThixo kubaninawa Thixo wethu nesizukulwana esizemva kwethu Thixo wethu oyingcwele, ngoba wena Thixo xa ungekho Thixo wethu inkolo kokuba sowuphalala thina njengamanzi Thixo wethu oyingcwele. Asifuna ukuyithesta ke loo nto Thixo, asifuna ukuyijonga Thixo into yokuba ukuba awukho kwenzeka ntoni Thixo wethu, ngoba asibazi thina ubomi apho wena ungekhoyo khona Thixo wethu oyingcwele. Sikwazi wena Thixo sisokola Thixo wethu oyingcwele, sikwazi wena Thixo kukho into eshukumayo Thixo wethu oyingcwele, sikwazi wena Thixo singenalo ithemba Thixo wethu oyingcwele, sikwazi wena Thixo kufika izinto esingazilindelanga Thixo wethu, sikwazi sincuma Thixo wethu, sikwazi silila Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo asinawo umnqweno Thixo wethu wokuba sibone into yokuba xa ungekho kunganjani Thixo wethu oyingcwele, ngoba sibonile Thixo wethu into yokuba kubi Thixo wethu sesimane sizimela ngawe Thixo wethu. Xa singenanto yokuzimela Thixo wethu kunganjani Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo sicela ke wena Thixo ube nguThixo wethu Thixo wethu onamandla, sicela ke wena Thixo ungasishiyi nakaloku nje Thixo wethu oyingcwele, ngoba Nkosi sizawuzela izwini lakho ngoku Thixo wethu namandla. Ngoko ke Thixo sinomnqweno
sicela into yokuba sive into yokuba ngoba namhlanje ubusuku uzama ukuthi masithini. Thixo wethu usikelele nakumkhonzi wakho Thixo wethu engcwele ezawuzama ukubeka Thixo wethu ngendlela ilizwi lakho aliva ngayo Thixo wethu engcwele. Thina ke Thixo siyamazi ubuciko bakhe Thixo wethu, kunjalo nje sinako ukumthemba kwezinye indawo Thixo wethu, kunjalo nje ngamanye amaxesha simazi into yokuba uphutha kweliphi icala Thixo wethu engcwele. Kodwa ke Thixo ngalo umzuzu kube zawuthethela wena Thixo wethu engcwele, ngoko ke Thixo sicela into yokuba ungasuke ecaleni kwakhe Thixo wethu, aze athi Thixo xa esebenzisa amava akhe acinge ngamava akhe kanti sekusebenza wena Thixo wethu engcwele. Ngoba Thixo umnqweno wethu kukungavi itshomi yethu Thixo wethu, umnqweno wethu ungava isihlobo sethu okanye isizalwane sethu Thixo wethu, kuzawuthetha yena. Kodwa simnqwenela ukuva into yokuba ingaba wena Thixo uzama ukuthi masithini. Sikuthembile ke wena Thixo into yokuba uyaba nguThixo wethu ngoYesu Kristu ngoku nakona phakade. Amen. Bawo wethu osezulwini, mani masinamkele ke bazalwane kwakhona kwicawa yabantu abangacawiyo. Bazalwane ke
siyathemba into yokuba nitye kakuhle ipasika, okanye ke abantu abasesephasikeni nisayitya kakuhle ipasika. Siyacela ke ngoba bawo kule weekend bawo bekunikelwa nguYesu, unikelwa nguYesu bawo. Ngicela into yoba ninganikeli ngoYesu kuphela bazalwane, sicela nje umnikelo nje ka-subscribe, ninikele ngoYesu, wafa umntana abantu. Ngoku ke siyacela into yokuba ningalibali nathi into yokuba sicela nje umnikelo, ungalibali ukucofa usubscribe ukuba awukamcofi, ucofe no-like ke, into yokuba awukamcofi like kodwa ubukele, into engaqhelekanga ke leyo, ubukele into kude kubele xesha ube ungayilike noyilike. Ungalibali ke noko ukucofa ushare ukwenzele abanye abantu abangekayiboni, ingakumbi ke abakwindawo ezaziwa nguwe okanye kwindawo onyathelayo kuzo. Siyacela into yokuba ubasharele le program icawa yabantu abangacawiyo. Imane ingene ke rhoqo ngentsimbi yesihlanu ngecawa. Ngoko ke uyabuye kanti usinceda kakhulu, uyaba unikela kakhulu into yokuba kwindawo uhamba kuzo umane usenza inkonzo yomlomo, uxela into yokuba icawa yabantu abangacawiyo iyaqhuba rhoqo ngecawa, iqhutywa ndim ke nalo mzalwane. Bawo ke abantu mabasilinde, okanye bendikhe ndakuva ke bawo kule veki kupheleyo usithi uthe ucela phaa kumfundisi, into yoba awunandiplana namfundisi, wathi umfundisi hayi akudlalwa apha. Inoba ke mhlawumbi umfundisi uye wayibukela esa siqendu, inoba uye wasibukela esa siqendu sale veki epheleyo, waqonda into yoba ezi zifuna undithrendisa, waqonda umfundisi makudlalwe phaa ecaweni. Ndikubonile bawo phaa, bendikubonile phaa kunumber 6. Lo mzalwane ke ebesimele abazalwane, besimelwe lo mzalwane, nguye ke ozaphinda sibonise ke namhlanje into yokuba ebesenza ntoni phaa kuye ecaweni. Ebeshumayele phaa kumazasixhenxe notata, ebengunumber 6 besithi kugqityiwe, ebenguye yelitsolonyana. Bawo abantu basilinde phi? Hayi bawo mani. Bawo ndibanjwe esiqweni bawo. Ubanjwe esiqweni bawo. Banjwe esiqweni la ebebizelwe unumber 6. Uye akafumaneka ngalamini wanengxaki ke anayo, wacelwa mna ke uba mandiyodlala phaa, ndadlala ke. Okay. Kodwa ke bawo ndinezinto nje endiziqaphelayo, ndiqaphele okanye ndizibukele nje nakwamanye amazwe asixhenxe ebendimane ndiwathi tshe. Kukho le ncwadi yomnqamlezo obomvu, yingozi ke laa ncwadi ba. Ingozi laa ncwadi, nguba uqubule. Ingozi laa ncwadi, ingozi ngoba abashumayeli andiyazi uba baya bengaphethanga nto na, bayithathele hlobo ilulo bawo. Uva bashumayela into engathi kutheni ngathi bonke abazalwane baphume enkonzweni eyi-one, uve uba hayi mani, asibonani lo uthetha nguqubule, lo uthetha nguqubule. So ke besimamele ezo zinto bawo. Okunye bawo phambi koba uqhube kule nto kukhona laa nkqubo yethu ukuba bendizawushumayela. Hayi ziye zaspayikha phaa ii-numbers. Noko ithi abashumayeli baye basikhangela nathi, abakhangelanga utata uqubule kuphela, kodwa ke baye kumane kuvela phaa intlantsi into yokuba abazalwane bayakhangela. Masithembe ke bashumayelane, sithathanga ngeli hlobo silulo nosibeka kwindawo beneshumayela kuzo bawo. Uthi uviwe into ebendike ndayiva kwabazalwane. Kunciphe wena kwande thina. Tata. Akufunekanga njalo bawo, funeka kunciphe ingqiqo yakho, kwandi ingqiqo yakho, kodwa ube umdlambi ke asizungazisebenzisi ke izinto ezikhoyo ezisetyenziswayo, kodwa makunciphe zona kwande wena bawo. Ndiye ndalumkiswa ke bawo, ndawuva okanye ndigqibele ngayo bawo. Seyiqalile bawo, seyiqalile. Ngoku uzasimamelisa sangayigqibi le nkonzo, sileqele nto yakho. Ndiye ndalumkiswa bawo
ngiqandizwa ukushumayela baba umuntu othanda ukumamela ke baba baba ndive ngolosihlanu uba hayi akazuba yongolosine uba hayi akazubakho labe ndisedolophini ke ngathenga itawela emhlophe dade kunetawela emhlophe ndathenga itawela emhlophe baba andaqomba ndiyazazi uba ndiyabila mos athenga itawela emhlophe lo mntu ke undibonishayo uthi ukhe wathetha ngee-hugs abatata ndithi hayi andiyifuni ihug andiyifuni ihug uthi uloo mke ke bawo ukhona lezi tshefu zimane zithukele wobhebhetha mane zithukele uthi xa uyibuyisa uthi hayi saba sayicica sakunika kule veki zayo yaselibeya ubone ngoku okanye xa uyithathele hayi sokuyigcina ufike unechefu epinki endlini makukhunduze ndiye uba hey utheni wabila namhlanje ibila chefu kanti incoko kufuneka ibende bawo kanti umdlambi ke naxa uhamba nale chefu kanti uhambe nalo mntu wale chefu bawo uthi xa uyifake epokothweni kanti ufake nalo mntu walechefu uhamba nawe uthi xa umbeka phezu kwedresara thini nanku lo mntu wale chefu phezu kwedresara ngoba umke naye nobuntu bakhe because ichefu eli linevumba lomntu so umane ubhekabheka into hey kutheni kukhumbu kodwa akho mntu kanti umfake epokothweni naqomba hayi manje zithengele itawuli yakho emweke itawuli yami emweke baba ibe nevumba lami siyacela ke abantu basilinde bawo lencwadi kaMateyu isahluko sesi 28 ndiqaphela into ke bawo apha andazi uba ibe nguvesi 6 apho kuthi kodwa kule iBhayibhile engathi uvesi 5 manisithi apha kule ncwadi kaMateyu ke sawuma ke kuloo vesi ke bawo inkosi ithi masime khona yona ukulahla abantu bawo dada
Masifumane ke ilizwi lethu libhaliwe kwivangeli okubhalwa nguMateyu ngesahluko sama-28. Sizawuqala ke kwivesi yesihlanu phansi kwesihloko esithi uvuko lukaYesu. uMateyu chapter 28 verse 5, uvuko lukaYesu. Ifundeka ke ngolu hlobo. Saphendula ke isithunywa sathi kubafazi apho, musani ukoyika nina, kuba ndiyazi ukuba nifuna uYesu, lowo ubebethelelwe emnqamlezweni. Akakho apha, kuba uvukile njengoko watshoyo. Yizani niyibone indawo apho ibilele khona iNkosi. Eli lilizwi leNkosi. Nkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo uYesu Kristu iNkosi yethu, ngoku nangonaphakade. Amen. Amen.
Nkosi, ndithembe wena, mandingaze ndidaniswe. Ivesi yesihlanu kuMateyu 28 oluluvuko lukaYesu. Saphendula ke isithunywa sathi kubafazi abo, musani ukoyika nina, kuba ndiyazi ukuba nifuna uYesu lowo ubebethelelwe emnqamlezweni. Ngeba ndifuna ukubambelela kulaa ndawo ethi musani ukoyika. Ndiyaqonda ke into yokuba noko abantu sebeboyiqonda into yokuba siphi ngoku. Kodwa kuthiwa kwabamama, musani ukoyika, kuba ndiyazi ukuba nifuna uYesu lo ubebethelele emnqamlezweni. Ndibambelela apha ke bawo ukuzama ukuphuhlisa into ethi ngamathuba amaninzi kuyingozi ukuthatha isigqibo okanye ukwenza into libe igazi lishushu okanye abe amaphaphu ephezulu. Nokuba igazi lishushu ngumsindo okanye nokuba igazi lishushu kukoyika okanye igazi lishushu kukonwaba okanye ukuba excited ngenxa yokuba ubona into oyithandayo. Uyathanda oko ukuba yingozi, ungayiboni kakuhle le nto iphambi kwakho ngokuba igazi eli lishushu. Ngoba ingangathi abamama bakhawulezisele ukoyika bade balibala nokuba kakade ingangathi yeyona nto ebesiyilindele into yokuba sizayibona apha le. Mhlawumbi ukuba bebenohlisa nje ukoyika, bebenoyicinga le nto into yokuba kakade bekumela lo mntu asimfumani apha ngoba olu lusuku lesithathu ekubeni efile. Ngoko ke umntu ongoyikiyo ba umnguni bezawuthi xa singenayo apha engcwabeni afike kubhekabheka kuthiwa hayi akekho, kuthiwa ingaba laa nto ebeyithetha iyenzeka ke ngoku ngokuba ingqondo okanye igazi lehlile lipholile. Bantwana bahle bakaThixo, igazi bawo lakhe lashusha igazi kuSolomoni esiva ingoma awumama abaziculela yona. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba ingoma iyakwazi ukuculwa kuba kuzanywa ukuphuhlisa into ethile. Bantwana bahle bakaThixo, bephuhlisa nje ubungangamsha bukaDavide, bengayilibalanga into yokuba inkosi yabo le nayo ibikhe yawenza lo msebenzi. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa ngenxa yokuba indoda ihambe yakhawulezelwa ligazi labashushu, bantwana bahle bakaThixo, yaqokelela umkhosi into yokuba makuleqwe indoda enye. Bantwana bahle bakaThixo, ngeba bawunguni ndithi kuyingozi okanye ngeba ndizama ukuthi eyona nto iyingozi apha ebomini ukuthatha isigqibo ngenxa yokuba igazi ngexesha liye lashushu. Bantwana bahle bakaThixo, waleqisa lo mfo kodwa uThixo wabesithi azumfumana kanoko, kanti
ukuba mhlawumbi bawumnguni laa ndoda yayinokuqala iyijonge le perspective yabamama into yokuba kuzama ukuthini, mhlawumbi wayezawubona into yokuba isizwe sakhe singasezandleni ezihle, into yokuba kunothatha umntu onamandla ukogqitha yena. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba ingozi bawumnguni kukuba uthi umntu olandela emva kwakho abe wiki ukogqitha wena. Bantwana bahle bakaThixo, ithi loo nto isizwe sakho asisekho sesandleni esihle. Bantwana bahle bakaThixo, ukhuve mosi nabazali bathi ndinqwenela umntwanam abe namandla ukogqitha mna okanye afikelele kwindawo engenawufikelela kuyo, ngoba ukuba bawumnguni usasokola ukogqitha abazali bakho okanye indlela izinto zazingayo uzazi kancikane ukodlula abazali, bazabe kanti bona basebenzanga noko. Ngoba bazalwane, eyona nto ebalulekileyo kukuba lo mfo ukuba wayenokusebenzisa ingqondo wayinobona into yokuba hayi noko isizwe sethu singarayithi, ngoba kuyingozi ukusebenza ngegazi elishushu. Ngoku esi sithunywa sizama ukuthomalalisa abamama into yokuba imani phambi koba nijike nihambe niyokuxelela abantu into eningayiqondiyo, yehlisani amaphaphu ukwenzele nibone into yokuba laa nto ibithethwa iseyiyo nangoku. Obamnguni akhanyuka amaphaphu kwamoshakala, indoda ibekwe ethangeni nguDelila. Bantwana bahle bakaThixo, yathetha izinto eziphakathi kwayo kwakunye noThixo, ngoba abantu wakubashusha igazi, bathetha zonke izinto ezi bangacingi kakuhle. Ezi sithunywa sithi nokuba yintoni le nto enyusa igazi kuwe, khawehle kancinci uzokwazi ukucinga. Yahlala intshuntshe entloko bawumnguni ngenxa yokuba indoda isebenzise ukubila kwegazi. Bantwana bahle bakaThixo, ngeba namhlanje sizothi nokuba bawumnguni indlala ikuphethe kangakanani na, kodwa khawuqale wehlisa amaphaphu ukwazi ukucinga. Ngoba nendlala le yakwazi unyusa igazi bawumnguni, ukhawuleze ufuna ukukhangela into ezawugqithisa le ngxaki okuyo. Bantwana bahle bakaThixo, yakhe yenzeka le nto ku-Esawu ngaphambili, ebona into yokuba ulambile, yema laa ntwaneko wabo inamaqhinga, yathi ukuba unondinika nje ukuba yinkulu kwakho okanye ubudlalifa obu bakho ndingakunika sonka, ngenxa yokuba umntu amaphaphu aphezulu wathi hayi suka ndinike, ibikade yintoni naloo nto, kanti umntu ulahlekelwa lelungelo lakhe. Obazalwane, ngeba bawumnguni ndisondela kwinto ethi ndiyayiqonda imeko. Bazalwane, ndiyayiqonda ubunzima obusemagxeni abantu, into yokuba kufuna isisombululo sangoku, kodwa phambi kokuba ukhangelela isisombululo khawehlisa umoya. Bazalwane, mhlawumbi uYesu ungapha kokoyika. Bantwana bahle bakaThixo, uloyiko luzokuxelela mnguni into yokuba jika asiyo yakho le ndlela, kanti ngapha koloyiko kulapho uYesu ahlala khona. Ngoko ke bazalwane, imeko yethu sele siyibona into yokuba inzima. Bantwana bahle bakaThixo, abantu abakwazi ukuthetha bakwazi bathi bucayi bawumnguni, sele uyibona loo meko yakho, kodwa khawuzame uhlisa iphaphu, mhlawumbi uYesu ungapha kwayo. Bazalwane, akabonakali uYesu bawumnguni, akabonakali nganeno uYesu koloyiko, kodwa kufuneka kuqala singqamane nalo ngqo, sithi bheke ecaleni wena, ngoba andijonganga koyika, ndifuna uYesu. Mhlawumbi bawumnguni izinto ezininzi asizifumenanga ngenxa yoba sivele safika kukho amadoda angafaniyo namadoda esiwaziyo elalini, amadoda anamandla ngokwembonakalo. Uqonda into yokuba andiyazi le into mna, mandijike ecaleni, kanti ukuba bunokuhlisa ingqondo uthethe nala madoda ubuzambona uYesu.
Bazalwane, eyona nto endizama ukuyisondela kuyo kukuba ndiyayiqonda bazalwane, eyona nto endiyiqondayo uba umnguni neyona nto endiyaziyo, imeko iyakufuna into yokuba ukhawuleze uze nesisombululo. Kodwa bazalwane, xa ukhangela isisombululo sakho, yanga igazi liba lona alikho phezulu. Bayafa abantu bamnguni ngenxa yokuba umntu ukubize ngegama ubuyindoda, uthi le ntwana indiqhela kakubi lena, uyibethe intwana isweleke. Kodwa ubunoyicinga into yokuba inkwenkwa yazinto ubunohlala uyephulele ngenxa yokuba ukhokelise igazi elishushu ngaphambili. Kanti mhlawumbi ukuncedakala kwethu ukukwazi ukulungisa igazi lethu phambi kokuba senze. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba abamama kutshiwo into yokuba bakwazi ukujika bayochaza into yokuba ivukile inkosi ngokuba amaphaphu ahlisiwe sesisithunywa. Mhlambi bomnguni nesisithunywa besingadingeki kakhulu, kodwa yona nto ebesidingeke for yona kukuba abamama bahlise nje okwegazi. Ukuba mhlambi bebefika bengoyiki into ngenxa yokuba bengamboni uYesu, besingazudingeka esisithunywa, bebezawungena bajonge le nto bayijongayo, bambone into yokuba uYesu uvukile. Kodwa isithunywa sona okanye uThixo uyiqondile into yokuba ukuze izinto sizibone kakuhle kuxa igazi lehlile. Yanga ke bazalwane, kwimeko zonke sikuzo namhlanje, yanga bazalwane, kubuhlungu bonke esibuvayo namhlanje, singazama into yokuba sehle kancinci igazi libe sezantsi ukwenzele yonke into esiyenzayo sibe kanti siyicingisisile, okanye ekwehliseni kwethu igazi ube kanti uThixo kulapho siza kumbona khona. Ngoba abamama bayibone emveni kokuhlisa ukoyika into yokuba uYesu akekho apha, lawuzaliseka ilizwi awalithethile into yokuba ngomhla wesithathu uvukile uYesu. Ngoko nathi bazalwane, uyawuvuka uYesu, okanye sakubona ukusebenza kukaYesu xa sehlise amaphapha. Anisikelele kuThixo, anithamse nqilise ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen.
Bawo siza kuwe ke. Bawo mandiphinde mandibulise ke komama odade obhuti osisi ondangandini nake wonke ke umuntu osibukeleyo namhlanje ngelihle lomvukeli wethu uKristu. Iseyicawe yabantu abangacawiyo lena. Bawo kule mizuzu nje mithathu ndiyibolekiweyo mandithathe bathe ke le ndawo kule ndawo ke ubuso ufunde kuyo andizosifunda ke izayivesi ezingaphezulu ngizofunda nje lena indawo kuba ndiyazi ukuba nifuna uYesu lowo ebebethelelwe emnqamlezweni. Nkosi yami. Bawo ke andizukuyithetha ke ongakhange uqale ngayo ukonga amaxesha bawo because ibali lokufa kukaYesu sinoko sisuka kulo siyalazi kwaye lise-fresh ezingqondweni zethu nokuvuka kwakhe. Kodwa into endinqwenela mhlawumbe siyiqaphele apha le ithi kuba ndiyazi ukuba nifuna Yesu Nkosi yami. lowo ubethelelwe emnqamlezweni. Aba bazalwane abakwazanga ukulala ebusuku, abakwazanga ukuhlala. Ayicacisi iBhayibhile ukuba wathi umnguni bonani masivuke siye ekuthini. Akacacisi ukuba uthe ubonani pikoko masivuke siye ekuthini. Kodwa abo bazalwane basuke bavuka babheka kule ndawo babheka kuyo. Tata. Loo nto ithi xa ingxaki ikuhlelile nokuba ungubani nokuba uzalwa ngubani kodwa ingxaki inayo lento yokumkisa ubuthongo kuwe Nkosi yami. ungakwazi ukulala. Kwaye lento ingxaki inayo lento umhlambi yokubeka kude umthandazo Bawo. ngoba
asixelele ukuthi aba bazalwane emveni bemkile okanye phambi babaphuma apha bathandaza ukuba bacela uThixo ukuthi abalungiselele indlela. Nkosi yami. Kodwa inye into esiyixelelwayo apha endleleni yile ithi babehamba bethetha bodwa Nkosi yami. besithi bana siza kuliqengqelwa ngubani ilitye emangcwabeni. Ithi loo nto ingxaki noba ulikholwe lingakanani na, noba wazana kangakanani nayo Yesu, noba imfundiso zakhe uzazi kangakanani na okanye ubuzive kangakanani na, kodwa ingxaki yakuthi yakukuxinanisela bana bahle bedingu, ikuhambisa ngamanye amathuba uthetha wedwa bana bahle bedinga, umane ukhuza wedwa ngamanye amathuba, uzibhaqe so umane bedinga ukhuza apha endleleni, so umane ngamanye amaxesha bedinga ulila apha endleleni ngoba ingxaki lena ikuxinanisele, ngoba yindalo yengxaki leyo yokuthi bedinga ulibale nexesha elilo lokuthandaza, ulibale umhlambi bedinga nokuthi Thixo ndiganqaleke kule ngxaki ngoku ndizophuma ndiyokhangela isisombululo. Bedinga afike ke apho bedinga aba bantu baya ke apha bawubonani, kuyacaca ukuthi ingxaki lena izalenye ingxaki bedinga, ingxaki abaphume benayo apha endlini yilena ithi bazalwane bam bafuna uyokubona uYesu ukuthi uvukile ngenene nangenyaniso, kodwa apha endleleni bedinga, apha endleleni ingxaki lena yasuka yazala enye ingxaki bedinga. Bathi xa befika okanye balapha apha endleleni bedinga bathi bana hayi mani kanene kubekwe ilitye elikhulu apha, siza kuliqengqelwa ngubani ilitye, kuvela enye ingxaki phezu kwenye ingxaki bedinga. Bathi xa befika apha engcwabeni likaYesu bafika kukho enye ingxaki kwakhona bazalwane bam, bafika ingcwaba eli liqengqiwe bedinga. Umhlambi singathi thina xa sisijongile sisisombululo thini akekho uYesu apha engcwabeni, kanti kuvela enye ingxaki uthi ubamba lena bedinga ucinga ubana uyayisombulula kusuke kumoshakale leya bedinga. Umhlambi ngamanye amathuba usithi usuntu wakho esibhedlele bedinga, usuke uwe nemoto apha endleleni uve kusithiwa ebesimsa esibhedlele abafika ngabo babini bedinga. Kakade ngosi ingxaki lena izalenye ingxaki bedinga. Uthi xa uzama ukuthi usebantwana esikolweni bedinga ungena mali unjalo uhambe uyoboleka imali bedinga, kanti uvula isigodi ngesinye okanye uvala isigodi uvule esinye bedinga. Afika umntana euniversity atshaya iziyobisi, afika umntana euniversity angenzi kakuhle aphinde abuye apha ekhaya, kanti uvele ingxaki ngaphezulu bedinga. Ucinga ubana umhlambi izinto zakho zihambela kakuhle emtshatweni, usuke kuvele enye ingxaki ngapha phezu kwenye ingxaki bedinga. Kakade mosi ingxaki lena izala enye ingxaki. Bathi beselapho ke besangangazela loo ngxaki izala enye ingxaki, loo ngxaki kwakhona iphinde izale enye ingxaki bedinga. Bathi beselapho bedinga sibone sisithunywa ukuthi bayangangazela, sithi xa sibambambazela abazalwane bedinga. Ndiyayazi ukuthi emveni bana sithe
musani kuye ukoyika athi bana ndiyayazi ukuthi intoni okanye unobangela ukuthi nibe kule ndawo bahibedinga ndiyayazi unobangela yangangathi bahibedinga kusiyazi ebona abantu bahibedinga ezokhana umhlola bahibedinga ndiyayazi into enisuse bahentiba kule ndawo nisuka kuyo bahibedinga ndiyayazi bahibedinga ubone umuntu ebesenengxaki encuma bahibedinga esithi bana phosa ngasemva ingangathi batsho abantu bathi bana phosa ngasemva bahibedinga athi abantu kuniza apha ngoYesu ebebethelelwe emnqamlezweni phosa ngasemva ekazi bahibedinga kanti athi bana xa isithi esalula bahibedinga akekho apha wayetshilo kuni ukuthi uzawuvuka ngesuku lesithathu eqwengeke amehlo abo bahibedinga umhlambi into endizapha kuyo uThixo uyayazi bahibedinga ingxaki enizenazo uyayazi izinto enizengayo umhlambi nina iresponse yenu kukuthi phosa ngasemva bahibedinga sizowuthi bahibedinga ngaye sithi uYesu aphakuni bahibedinga ndiyayazi nto inisuse emakhayeni enu sokanithini na phosa ngasemva bahibedinga umhlambi uphosa ngasemva wekholwa nguameni Thixo makwenzeke bahibedinga ngokuthanda kwakho bazalwane bam uyayazi uThixo into ekususa ekhayeni yakho uyayazi uThixo inhlungu yakho uyayazi uThixo into engakulalisiyo bazalwane abathandwa lizulu uzileke namhlanje uzenesisombululo kushuthi nje sithi thina phosa ngasemva bazalwane abathandwa lizulu sizothi namhlanje uThixo uyayazi bahibedinga ninganyazela nje bahibedinga ningalali nje bahibedinga inhliziyo zisuke zime ngamanye amaxesha bahibedinga ingqondo zishushu bahibedinga impendulo zilapha bedinga zilapha phambi kwenu bahibedinga ngoba uyayazi uThixo uyayazi wazi nokusuka kwayo bahibedinga wazi nedeyithi eyaqala ngalo nexesha eyaqala ngayo kakade mosi uYesu bekuke kamnandi ebomini bakhe bahibedinga ehamba naba bantu bahibedinga ezenza zonke izinto bathi bakuxakeka bahibedinga amanzi elephuza afuna ukungena ebhotini ngaphakathi awathomalalise uYesu bahibedinga bathi bakulamba bahibedinga asukuThixo uYesu andise ukudla badla abantu bahibedinga ugqithapho nabo bathi bawuxakwa zinto ezibaxakileyo avele abesisombululo uThixo abeyiprovider uThixo ngexesha kufuneke bahibedinga aprovide khona uThixo kodwa ngesiquphe soka yajika yonke into bahibedinga wabethelelwe emnqamlezweni ngoku ithemba labo limkile umhlambi nawe izinto apha ebomini bezikhazihamba kakuhle kodwa ngokuphanyaza kweliso basuka kwamnyama emehlweni yakho yakumgqibelo bahibedinga wasuka kwamnyama bahibedinga awakwazi nokuphuma phandle bahibedinga ngoba woyika ukuqokozela kwelizwe ngoba liyaxokozela ilizwe ngecinga likugqibile bahibedinga basuke balitywine nengcwaba bunti bacinga ukugqibile kanti usiyazi awazi kudala yena bahibedinga awayicwangcisa kudala lento bahibedinga uzowuthi namhlanje ndiyayazi yona
nto ikususe apho usuka khona. Uyayazi uThixo ingxaki yakho, uyayazi uThixo ingxaki yakho, suncancazela ngathi kathina uze nempendulo zakho uThixo namhlanje, uze nesisombululo, uze nethemba lakho uThixo, uze nokuqokelela ubomi bakho uThixo. Bathika abenze kakuhle uThixo, ndiyasinika sithethe sithi phosa ngasemva ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Bawo, masinikele ke baba, masinikele baba. Babo, siyacela mani ke wonke umuntu ongeka-subscribe acofe usubscribe. Uba ke somcofile ke usubscribe ungacofa ke laqhosha lika like. Ucofe ke nalaqhosha le notification bell
ikukhumbuze icawa yabantu abangacawiyo beqala. Ungalicofa ke nala qhosha lokuthi uyishareshe ku-platforms zonke ze-social media ohlanga okanye okuzo wena. Kwindawo ke esihamba kuzo ungasho ukuthi icawa yabantu abangacawiyo uyaqala mhlawumbe ungase salon, ungase venkileni, ungase potsoyini, ungakamoko bawo, ungakamoko, uyaqhityezelwa kamoko yezemidlalo. Ungumbele kule veki nayo andiyazi kodwa ungakwenza i-star tournament zikhoyo bawo, utsho ukuthi ngathi ziphela kusasa. ziphela kusasa bawo, utsho ubana icawa yabantu abangacawiyo isaqhuba phaa ku-YouTube. Bexesha ke ngilomzana wabonani ngamanye ke amathuba shem uyomane umbhaqa ehamba nami. Ewe bawo maselesivala ke bawo maselesivala. Masamkeleni ke ubabalo alaba ufefele inkosi yethu uthando kunye nobudlelwane bomoya oyingcwele bungaphumula phakathi kwethu sonke ngoku kude kungaphakade. Amen. Amen. Amen, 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 Ubabuyile ecaweni lecawa besiyenzele wena ukuba khange uye ecaweni ngoyena muntu ebesiyenzele yena lecawa. Ukuba ke oku-Easter tournament noba ke kuwangumbela okanye kukwamoko lecawa besiyenzele wena. Ukuba ubugodukile ke kwezi Easters okanye kule Pasika lecawa besiyenzele wena. Ukuba ke buwesenze ngathi ugodukile kanti uyokutshata lecawa siyenzele wena. Kuwo wonke umuntu ke oye wasibukela kwade kwaleli thuba siyabulela bazalwane. Masiphinde sidibane kule veki zayo ngentsimbi yesihlanu. Icawa yabantu abangacawiyo ibiqhutywa kwisihle bonani engabi yedwa ihamba no-Anele wakamnguni. Le icawa yabantu Abangacawiyo. Ningalibali ukuthandaza uThixo uthandazeka babayini. babayini. Happy Easter. Enkosi. Yo, Papa yini, papa Take three. yini, papa yini.